Azul fell-awen, merḥba yes-wen de nouveau ɣer la chaîne-agi-inu n YouTube Amour et Bonheur Domiati. Tagi c'est la deuxième page neɣ vidéo sur les noms des plantes en kabyle et en français. Alors, ad ilin daɣen d'autres pages, u tella yiwet tɛedda. Ad nkemmel tura les noms des plantes, ad ten-id-iniɣ s teqbaylit akked s trumit. Tettḥawiǧen-ten les étudiants à l'université, ssawalen-iyi-d, qqaren-iyi-d, yelha daɣen ad ngardi cette richesse-agi n Leqbayel. Almuhim, ad ndimari, u ad nkumasi, ɣurwat ad tettum les j'aime, rnut-aɣ-d les abonnés, u mlet la chaîne-agi-inu i medden, u ketter xirkum. Tifiḍas. Tifiḍas. Qqaren-asent s trumit fenugrec. Trigonelle. Fenugrec, trigonelle. D lḥelba-nni mu qqaren waɛraben lḥelba. Ad d-nuɣal daɣen ɣer timesdegdegt n weẓru neɣ n yeblaḍen. Neɣ qqaren-as daɣen en même temps aderkil n nnbi. Aderkil n nnbi neɣ timesdegdegt n yeblaḍen. Wagi mu qqaren fettat leḥǧer, fettat leḥǧer, tasemmumt, tasemmumt, c'est rumex, rumex, afeqqus n leḥmir, afeqqus n leḥmir, concombre cracher, concombre cracher, azumbi, azumbi, c'est le cyprès, assaru, cyprès en français, assaru s taɛrabt, taɣeddiwt, taɣeddiwt, qqaren-as le chardon d'Espagne, chardon d'Espagne, neɣ gernina, amagraman, amagraman, c'est l'inule visqueuse, l'inule visqueuse. D'ailleurs, yella yiwen n mesra-kinin ad d-yeffeɣ usalas seg umagraman, tellement amagraman rqiq, ur yeqqu ara, yeɛni yettɛici deg waman. Kkaten yes medden lemtel, fin yeɛni iɛewǧen, ur neṣliḥ ara, même ula d imawlan-is ur ṣliḥen ara, alors imawlan ur d-ttaken ara ayen yelhan, akinin ad d-yeffeɣ usalas seg umagraman. Yella daɣen mernuyet, mernuyet, qqaren-as marube blanc. Mernuyet, marube blanc. Iskerci, iskerci, aṭas i yellan. Bon, la lierre, lierre grimpant. Lierre grimpant. Alors, ad d-nernu daɣen wiyaḍ-agi. Ccix Lebqul, Ccix Lebqul, s trumit qqaren-as la bourrache, la bourrache, buxric s taɛrabt. Xedmet akkagi les noms-agi en français, di l'internet, ad wen-d-ffɣen, ad twalim la plante-nni d acu-tt, ad tt-tissinem s teqbaylit. Qlilu, qlilu. C'est la petite centaurée. Petite centaurée, neɣ la centaurée. S taɛrabt daɣen wiyaḍ qqaren ḥacicet ccems. Ḥacicet ccems. Timejja, timejja, la sauge, neɣ la menthe aux feuilles blondes. Wiyaḍ qqaren s taɛrabt swak nnbi. Swak nnbi. La photo-agi tettwalim tura d taselɣa globulaire. La photo-agi kan, xaṭer ad beddleɣ la photo-agi globulaire, taselɣa. Rriḥan. Rriḥan-agi qqaren-as ččilmum, n lǧiha-inna n Bgayet yakk. S trumit, c'est le myrte. Ččilmum, myrte. Mi ččilmum dagi deg yiniten ɣur-neɣ, d lfakya neɣ c'est le fruit n ṭṭejra-nni n wulmu, ntett-it dagi. Almuhim, ad nkemmel. Bunerjuf. Bunerjuf-agi, c'est la jusquiamine blanche. S taɛrabt as-qqaren sekrana. Tidekt, Tella tidekt-nni ad d-yettaken lḥebb d azeggaɣ, mbeɛd yettuɣal d aberkan. Qqaren-as tidekt-agi, qqaren-as Pistacia lentiscus. Pistacia lentiscus. Bibras. Yelha mliḥ bibras, d lawan-is tura aql-aɣ en février. Bibras, c'est l'ail à trois ongles. Ail tréquerre, ça sin ismawen. Ail tréquerre, neɣ l'ail à trois ongles. Ad d-nernu tibbucin n temcict. Tibbucin n temcict. C'est l'orpin blanc. Orpin blanc. Ifer n wegdi. Ifer n wegdi. C'est la primevère. Primevère. Yella ifer zizwi. Ifer zizwi. C'est la mélisse. Mélisse. Yella iles ufunas. Iles ufunas. C'est la vipérine. Vipérine. Yella usɣar ugawa. Wagi nniḍen as-ssawalen lmesk iẓekwan. Asɣar ugawa neɣ lmesk iẓekwan d yiwen, ɛla ḥsab les régions, u s-qqaren-as s trumit le schistes cotonneux. Le schistes cotonneux. Ad d-nuɣal daɣen-nni ad nkemmel. Azeǧǧig n tikuk. Azeǧǧig n tikuk. Phidalia cornucopiae. Phidalia cornucopiae. Ma hwa yak, ad awen-d-nernu daɣen-nni akermus urumi. Akermus urumi. Aloe vera. Aloe vera. As-qqaren kermus n Ṣara neɣ aṣebbar s taɛrabt. Daɣen tella tamtwala neɣ amtwal, kul yiwen amek i yeqqar, tamtwala. Neɣ awen-d-xedmet les noms français-agi awen-d-ffɣen, ad twalim les images, ad tfehmem. La photo-agi tura ad tettwalim, c'est l'arbousier, d isisnu, isisnu, arbousier. Ad d-nuɣal ɣer tamtwala. Tamtwala-agi, c'est la filaire, wiyaḍ qqaren-as daɣen tarado, filaire neɣ tarado.